Por causa con el subido caso de abuso con el mga overseas Filipino workers na Kuwait, un reglamento bajo na Duterte administración el total ban on deployment del mga OFW na Kuwait, este para proteger con el mga OFW na país. Na records del agencia este mga tiempo, Chenia Jess mga OFW mga Zamboangueños. Ella volve aquí na país estaba no Kuwait, donde ya puede ya entrega asistencia el Overseas Workers Welfare Administration 9, bajo na dila programa el Kuwait Amnesty Program, que estos recibe 5,000 peso cada uno, y depende si kwalifikaw na balik Pinas balik hanap buhay program, el mga OFW. Después recibida este clase asistencia, asigun con Dr. Hassan Gabrajumdain, el Regional Director del OWA 9, ta está preparado el agencia para darle asistencia con el mga OFW y mucho asigun mga programa ta ofrece a la agencia donde puede ayudar especialmente a aquellos mga distressed OFW. Yung taga-probinsya, eh, ina-accommodate natin doon sa OWWA hostel natin. Then from there, eh, immediately they will be given a cash assistance of 5,000 pesos, yung sinasabi natin na welfare assistance program natin sa kanila. And then plus 20,000 pesos sa kanilang balik Pinas, balik hanap buhay cash assistance. No? Principiando del mes de enero hasta marzo 6 desde año 2018, tiene ya 268 magabalik manggagawa, ilya pwede man proseso el POEA para bira trabahan na Kuwait. Estos mga OFW el entrao na exception na administrative number 54-A na total ban on deployment to Kuwait. Keta aparece solamente el mga OFW taman bakasyon lang aki na pais ibira na igual employer. Aquellos tala mabalik manggagawa para na Kuwait. Que tiene nuevo kontrata con disuyo igual employer. Y mga seafarer boarding na Kuwait para manhunto dila principals. El pwede lang bira otra vez na Kuwait. Pag sinabing total ban, so wala talaga makaalis. What I mean is, walang processing, no? Walang ipapaalis na magtatrabaho doon. But with this administrative order 54-A, meron pong nakasaad na there is this exemption. Exemptions, or those who are exempted are the workers who are on vacation, nasa Pilipinas, natapos yung kontrata nila, and then also returning, no, natapos yung kontrata at babalik sila for a renewed contract for the same employer. And also mga seafarers natin who will be transiting or boarding in Kuwait to join their principals or yung barko, no, seafarers. Ya será asigun el trabajo para na Kuwait, pero mucho también asigun otro país que necesita mga OFW que masegurao el seguridad del mga OFW. Liwewe Silangan, Dateline Zamboanga. Thank you for watching. Don't forget to like and share our video. For more news and information, like and follow us on GBPI TV 11 Official.